birçok soru aldık. Özellikle bu burun ameliyatlarındaki kıkırdak kullanımıyla ilişkili. Kullanacağımız malzeme elimizden gitmiş demektir. Böyle bir durumda cerrahlar ne yapıyor? Bizler ne yapıyoruz? Bazen ilk burun ameliyatlarında bile kıkırdak ihtiyacımız olabiliyor. Neden kulaktan ya da kaburgadan kıkırdak alıyoruz da başka bir insanın kadavranın kıkırdağını kullanmıyoruz? Herkese merhaba, Doktor Göksel. Bu hafta en çok aldığım soru gözünüze ne oldu sorusuydu. Gözümde ufak bir kanama oldu. Ben hiç hissetmiyorum. Dışarıdan görünüyor ama bu videoda da hafif bir kızarıklık göreceksiniz sağ gözümde. Çok önemli değil. Ara sıra oluyor bende böyle şeyler. Ama sağlığımla ilgili bir sorunum yok. Bu hafta geçen çektiğimiz revizyon ameliyatları ile ilgili videodan sonra birçok soru aldık. Özellikle bu burun ameliyatlarındaki kıkırdak kullanımı ile ilişkili. Ameliyat olmayı düşünen ya da daha önceden ameliyat olmuş ve revizyon ameliyatı planlayan hastalar araştırma yapıyorlar. Bazı başından geçmiş kişilerden, hastalardan öğreniyorlar ya da doktorlara soruyorlar ve bu ameliyatlarda kıkırdak ihtiyacı olduğunun farkındalar. Evet, biz burnu şekillendirirken burnun kendi içindeki kıkırdaktan yararlanıyoruz aslında. Bu burun orta duvarında, burun orta çatısını ve burnun ucunu taşıyan, burun sırtını taşıyan ana kıkırdak, septum dediğimiz kıkırdak bizim şekillendirme için kullandığımız ana malzeme diyebilirim. Eğer bir ameliyat geçirdiyseniz, bu illa estetik ameliyat olmak zorunda değil, septum deviyasyonu dediğimiz septum kıkırdağının eğriliklerine bağlı bir ameliyat geçirdiyseniz bu kıkırdağın bir bölümü alınmış olabilir, büyük ihtimalle alınmıştır. Ve dolayısıyla biz burun ameliyatı planlarken, estetik burun cerrahisi planlarken elimizdeki bu kullanacağımız malzeme elimizden gitmiş demektir. Böyle bir durumda cerrahlar ne yapıyor? Bizler ne yapıyoruz? Ameliyata giriyoruz, içeriye bakıyoruz. Evet, bu kıkırdağın bize çok büyük bir faydası olmayacak diyoruz. Yeniden şekillendirme için ihtiyaç duyacağız kıkırdağı diyoruz. İşte o zaman hastamız uyuduğu için hastamıza soramıyoruz. Pardon, içinden yeterli kıkırdak çıkmadı burnunuzun, kıkırdak alabilir miyim diye soramadığımız için bu bilgileri ameliyat öncesinde veriyoruz hastamıza ve onay alıyoruz. Hastamın onamı olmadan böyle bir şey yapma şansım yok. O yüzden eğer bir revizyon ameliyatına giriyorsak mutlaka hastamızı bilgilendiriyoruz. Kulak kıkırdağı, kaburga kıkırdağı alabiliriz diye. Bazen ilk burun ameliyatlarında bile kıkırdak ihtiyacımız olabiliyor. Çünkü bazı insanların burnunda çok az kıkırdak oluyor. O kıkırdak bize şekillendirmek için yetmeyebiliyor. Ya da çok kalın derili bir hastada burun iskeletini biz biraz daha destekleyip burun ucunu ve burun sırtını ince göstermek için o kıkırdakları kullanıyoruz. O zaman da gene kıkırdak yetmeyebiliyor. Dolayısıyla ilk ameliyatlarda da nadiren kıkırdak ihtiyacımız, ekstra kıkırdak ihtiyacımız olabiliyor. Evet, şimdi bu kıkırdakları nereden alıyoruz acaba? Bir kulak dedik. Kulağın arkasından, görünmeyen kısmından alıyoruz. Kulakta da bir şekil değişikliği oluşturmuyoruz. Dolayısıyla bölgeye de çok yakın olduğu için cerrahların hemen ilk tercih ettikleri bölge kulak diyebilirim. Ancak kulak kıkırdağının tabii bir özelliği var. Kulak kıkırdağı yumuşak bir kıkırdak. Kendine ait yuvarlak bir şekli var. Dolayısıyla burnun her yerini şekillendirmede ya da destek olarak kullanmak için çok uygun bir kıkırdak değil. Tabii ki bir takım yöntemler var. Onu da destek olarak kullanabilirsiniz ama çok uygun bir kıkırdak olmadığını düşünüyorum. Yeterli destek vermeyebilir. O yüzden kulak kıkırdağını daha çok burun ucu kıkırdaklarının şekillendirilmesinde ya da ufak deformitelerin, ufak çöküklüklerin giderilmesinde kullanıyoruz. Ana olarak o destek kıkırdak ihtiyacımız olan hastalarda kaburga kıkırdağını tercih ediyoruz. Kaburga kıkırdağı da alınırken tabii ki bir takım çok özellikleri olan bir cerrahi ama bu konuyu sık sık yapan, yani bu revizyon ameliyatlarını sık sık gerçekleştiren, kaburga kıkırdağı konusunda deneyimli bir cerrahın elinde aslında pratik bir yöntem diyebilirim. Çok ağrılı bir işlem de değil. Eğer cerrah kası kesmediyse genelde çok küçük bir alandan giriyoruz. Ortalaması 2 santim diyebilirim. Daha küçük olduğu da oluyor, daha büyük olduğu da oluyor ama 2 santim bir de göğüs altında saklandığı için izi gözükmeyen bir bölge. İlk 1-2 gün sanki bir yerinizi vurmuşsunuz gibi bir ağrı duymamanız mümkün değil. Tabii ki hafif bir ağrı oluyor ama çok şiddetli bir ağrı değil. Genelde hastalarımızdan çok anormal ağrıdı gibi bir şikayet de olmuyor. Tabii ki her cerrahın elinde farklı, bir de her hastanın ağrı duyusu da farklı. Canım çok acıdı diyen hasta da olabilir aynı ameliyat karşısında ama ben kendi gözlemimi söyleyeyim. Benim elimde çok şiddetli ağrı olan hastam neredeyse yok gibi bir şey. Bu kıkırdaklar, kaburga kıkırdakları alındığı gibi kullanılmıyor tabii ki. Onları şekillendirmek gerekiyor. Özel bir takım kesi yöntemleri var. Bunu da burundaki deformiteye göre karar veriyoruz. Yani burun orta duvarında mesela destek sağlayacaksak ona göre şekillendiriyoruz. Burun yan taraflarında destek sağlayacaksak ona göre şekillendiriyoruz. Riskleri var mı diye birisi sormuştu. Her ameliyatın riski var. Yani küçük büyük
her ameliyatın kendine ait riskleri var. Tabii ki kaburga kıkırdağını nereden alıyoruz? Göğüsten alıyoruz. Altında akciğerler var. Eğer orada ciddi bir yapışık alan var ise kaburga kıkırdağı alınırken de sıkıntı yaşanıp akciğerle ilgili problem yaşatabilir mi? Yaşatabilir. Bugüne kadar hiç başıma gelmedi ama gelmez diye bir şart yok. Dolayısıyla cerrahın da çok dikkatli olması tabii ki gerekiyor. Kulak kıkırdağında sıkıntı olabilir mi? O da çok sık görülen bir şey değil ama tabii ki olabilir. Enfeksiyon olabilir, dikiş reaksiyonu olabilir. Yani her cerrahide kendine ait bir takım riskler var, yok değil. Evet, kıkırdak konusu bu kadarla sınırlı değil. Neden kulaktan ya da kaburgadan kıkırdak alıyoruz da başka bir insanın, kadavranın kıkırdağını kullanmıyoruz? Kullanıyoruz bazen. Eğer hastanın kendisine ait bir takım ameliyat olamayacak ya da işte kaburga kıkırdağı aldırtmak istemiyorum, kulağıma dokunulmasını istemiyorum gibi talepleri var ise bir seçenekte başka bir insandan alınmış kıkırdağın kullanılması olabilir. Ama bunun özel bir işlemden geçmesi gerekiyor. Bunlar paketli, işin doğrusu piyasada firmalar tarafından hazırlanıp satılıyorlar. Çünkü özel işlemden iradiyeze ediyorlar. İçerisindeki bir takım hastalıklara karşı radyasyonla bu hastalıklar öldürülüp paketlenip steril halde sunulabiliyor. Benim ilk tercihim değil. Neden ilk tercihim değil? Çünkü başka bir insandan alınmış bir dokunun beslenmesi, başka bir vücutta beslenmesi, kabul edilmesi sıkıntı yaratabilir. Bununla ilgili bir takım çalışmalar var. Bu konuda sonuçlar çok iyi, çok memnunum diyen cerrah arkadaşlar da var. Eminim onların da tecrübeleri o yönde ve memnunlar. Ama bir yandan da işte bu kıkırdaklar zamanla yumuşuyor, eriyor, işte uzun dönemde şöyle oluyor, böyle oluyor diye bir takım yayınlar da var. Bence en iyi malzeme kişinin kendi dokusudur. Dolayısıyla yabancı bir implant, silikon ya da işte başka bir insandan alınmış kıkırdağı tercih etmeme sebebim bu. Hiç reaksiyon gösterme riski olmayan bir dokudan bahsediyoruz. Kendi kıkırdağınızdan bahsediyoruz. Ve alınması son derece kolay eğer cerrah bu konuda deneyimliyse. Sık yaptığımız bir ameliyat. Bu konuda deneyimli olan hastalarımız var. Aslında hekimden sorma, çekenden sor demişler ya. Direkt olarak hastamızın ağzından dinlemeniz daha doğru olur. Çünkü ben işte ağrı yok diyorum ama doktor da işte kendisi mi oldu canım niye ağrı yok diye inanmayabilirsiniz. O yüzden bir hastamızla röportaj yapalım dedik. Şimdi o röportajı izleyebiliriz. Evet, bu kadar anlattıktan sonra şimdi kaburga kıkırdağı ile ilgili halk arasındaki bir takım şehir efsanelerine son vermek adına ne kadar çok acıyor, ne kadar çok acımıyor. Hekimden sorma, çekenden sor demişler. 10 gün önce sevgili hastamı ameliyat ettik. Kaburga kıkırdağıyla yeniden bir burun inşaatı yaptık. Evet, sen anlat neler yaşadın. Çünkü ben ne kadar acıyor, acımıyor desem de çok anlamlı değil. Bence çeken anlatmalı. Aslında acıyor mu diye baktığımız zaman evet gerçekten acımıyor. Çünkü ben ameliyattan uyandığımda herhangi bir şey hissetmedim. Ameliyattan uyandığım zaman ilaçların etkisi olduğunu zannettim ama eve gittiğimde de aslında çok fazla bir şey olmadı. Sadece dikişlerim sağ tarafta olduğu için yataktan kalkarken sol tarafımdan destek alarak kalktım 2-3 gün boyunca. Ondan sonra o da bitti. Yani hiçbir şey duyulmuyor değil. Normal hayatıma devam edebildim. Güzel. Yani tabii ki bir şeyler hissediliyor, hissedilmiyor değil. Daha çok kas ağrısı böyle. Kas ağrısı. Bir yerini vurmuşsun da işte böyle hafif ağrıyormuş gibi bir his olduğunu düşünüyorum. Çünkü hastalar genelde öyle tarif ediyorlar. Evet, yani böyle çok spor yapmışım da böyle kalkarken böyle biraz kaslarım zorlanıyor gibi. Onun dışında çok fazla bir zorluğu olmadı bana. Aynen. Evet, bu da sizi bilgilendiriyor başta çektiğimiz başka bir videoydu. Umarım video faydalı olmuştur hepinize. Ne zaman alıyoruz, nasıl alıyoruz ve nasıl kullanıyoruz onları anlattım. Kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Bizi Instagram'dan da takip edebilirsiniz. YouTube bildirimlerinizi açarsanız videolar ses çıkararak gelecek. Görüşmek üzere, hoşça kalın.